two, 1, 2, 3, 4. Sa re ga ma pa ni pa pa ma ma ni ri sa ni sa ma ga ma pa ni pa pa ma ma ni ri sa ni sa ri ma ga ri ga ri ma ga da ri ga ma ga sa ni ga ma ga ma ga ri ga sa ni da sa re ga ma da sa sa ni da ni ni ga ma ga ma ga da ri ga ma ma ga ma ri da ri ni ma ga sa ni sa ri ga ma da sa ri ga ma ga pa ga ma da sa ni da pa da sa ni da ni ga ma ga ri ga ri ga ma ma ni da ni pa ma ma ga sa pa ni da ga ma pa sa ga ma pa ni da sa pa ni sa ni pa ma ga ri ri sa sa ma ga pa ma ni pa sa ni pa ga pa ma ga ma pa ni ma ga ma pa ni da pa sa ni ga pa ma ga pa ma ga ri sa ni da sa ni ga pa da sa ni da pa ni da ni da pa ma ga ma ga ma pa da